ejo bundi ataransezeranya. Saa 12 n'igice vuga icyakuzanye hano. Nubwo aba bantu turi bwongere tukaberekana ku mugoroba, reka vuga icyamuzanye hano. Yesu ashimwe. Naje mperekeje umukobwa wanjye Jackie nishimye. Muhamagaraze hano. Jackie ndasaba kugira ngo aze. Ndasaba kugira ngo mukomere Imana amashyi ku buzima bwe. Ndashimira umushumba n'itorero kubw'intambwe yateye. Ndanashimira Brian. Ndagushimira Brian kubera ko wamubereye itara ryiza. N'umugisha ukomeye. Yego. Yamubereye itara ryiza. Aramubwira ngo ibyo ninjiyemo ntago byari umukino, byanjye haraho bingejeje. Amwigana inyigano nziza. Numva ni ibintu biryoheye ku buryo ngewe nk'aho ari igihe wabatijwe uyu munsi kandi maze imyaka myinshi. So mushimirira Imana kuri aba bantu. Ni ishema ryanjye. Aho bazahagara hose muri Kristo nzahagararana nabo. Kandi mushumba ndagushimiye. Kandi n'abandi baraje. Nibyo. Benshi cyane. Mwakomeye Imana amashyi ko baje. Let us clap for God. Rero icyo mbasaba nk'itorero, ndabasaba kubakunda. Ndabasaba kubasengera. Mumenye amazina yabo. Mubumve. Mubaha agaciro. Mubabwire wa mu Yesu twakuye hano kuko araryoshye bituma n'abandi baryoherwa. Murakoze kandi simbabeshye bafungura imiryango n'abandi baraje. Dore n'abari ababiri baraje wasanga bazabatizwa mu minsi izaza. Rero ibyo ndabyizeye kandi mushumba ndagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha. Ibyo bitaramo nzahora mbikorera hano baza nkora igitaramo baza. Ibyo byo ndabyemeye iteka. Imana iguhe umugisha. Mbega uburyo mwakomeye Imana amashyi mwabana n'Imana. Let us clap for God. Brian ni yabaye itara ryiza. Brian was a great light in her Imana life. ibahe umugisha mwinshi. May God bless you so much. Ukoze yarine saa 11 Vuga ibintu ukagira ngo ni blague cyangwa tukabica hejuru. Abantu ukora igitaramo mu mahanga ukishyuza amafaranga amakuru ariko yanyoherereje abantu baranshyigikira haruzura. Ese mushu wamenye yuko namaze gusinya noneho ngiye kuzenguruka uburayi bwose. Uva nkubwiza ukuri ntabwo nzakuva inyuma. Amavuta yawe arakora. Bwira mugenzi wawe ngo ntukeneye imbaga ahubwo ukeneye umuntu. You need a destiny helper kugira ngo ugere kuri destiny yawe. Ntabwo nari nkeneye imbaga kugira ngo mbikandagiremo ariko nari nkeneye umugabo nka Nyirindekwe kugira ngo afungure kugira ngo mbibemo uyu munsi. Hallelujah. Hallelujah. Erega ntabwo ari blague. Ukeneye destiny helper. Abantu rero batinya kubivuga. Ntabwo nose nintinya kubivuga ndatinya kubyinjiramo. Ese nimbyinjiramo simvuga uburyo byagenze. Warakoze mubyeyi. Hallelujah. Hallelujah. Tumikomera amashyi akibyumva. Amina. Nawe arabizi mu mutima we ko mbivugisha umutima. N'abanzi barabizi. Ngihaguruka ndavuga ngo ngewe mu myaka 20 n'ingahe maze wa mana we sinzakora igitaramo cya 15. Mbwira uyu mugabo nti papa ko nashyizeho kwinjira ko ari 100. Abari ruhande yanjye bakambwira ngo nasaze. Ese naba nasaze? Ati nkibyumva mise ngo 700. Kubw'inzozi nziza azibibamo ndagikora. Yicara neza ndamubona we kankubwiza ukuri. Fear not. Tekereza bigari. Kuva uwo munsi sinigeze nsubira inyuma. Warakoze mubyeyi. N'umuntu ntumira nkaba nzi ko yantumiranye umutima. Niyo mpamvu nanjye ntashobora kuvuga ngo nayivuga mpereye. Mva ko abantu bagira. Rero niyo mpamvu mba numva ndi mu rugo.
mu rugo uzi iyo abadiyasipora bari hariya bambwira bati ndi umwana wa nanjye ntibura ntabyo uzi rero ariko nizere ko muri kubibona noneho sawa sawa I confirm harageze none se nkomeze nitware nk'abakene sibyo ko ntigize nanakena nta n'ibyo nzi sibyo nyine hari abakomeretse birakureba ngewe amavuta arahari n'isukari yabaye nyinshi Imana ishimwe haleluya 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 murabivuga ejo bundi ataransezeranya vuga ngo iby'Imana birakora nubwo byatinda birasohora ariko iyo ubitegereje ubirya nta nzara ariko Bishop nuko nyine ni nko mu 2030 uzaza gutanga ubuhamya ariko bwabaye bwinshi nagutabaje warahabaye Mana akira ishimwe ryawe warahabaye Mana igihe nagutabaje warahabaye iyo ndirimbo njya kuyandika nahuye n'umuntu arambaza ngo ari itariki 31 tugiye kurangiza umwaka arambwira ngo ariko ubundi gahongare ubundi kankubaze ubundi Imana yawiriye muri ako kanya nanjye ndayishaka ndayibura sibajye bakubwira ibintu biri byo ndagira n'inye ndayishimira nk'umuntu wayitaye mu sakoshi ndayibura ati ngaho ibi ariko Imana ni nziza ndashima Imana yampaye kuririmba arambwiye ngo uri he ndamubwira ntibyo ari byo byose yawe iri kugaragara ariko nubwo yihishe nkaba ntari kuyibona yo iza aho yanyihishe kandi iraza kunyihishurira nyicara byarambabaje simbabeshye ndangije ndandika ngo hari igihuba mu kibazo ugatekereza ko Imana yagutaye ariko nubwita gutabarira muri cyo muzahuriraho cyari kukwicira yarahabaye igihe nagutabaje warahabaye Mana akira ishimwe ryawe yarariho arambaza uwo muntu wese kusenga cyane ukabupfusha kandi arambaza ati ko babaye iciro ry'imigani ndamubwira ntimana iraza kunyiyereka hari igihuba mu kibazo ugatekereza ko Imana yagutaye ariko nubwita gutabarira muri cyo muzahuriraho cyari kukwici yarahabaye Mana igihe nagutabaje warahabaye Mana akira ishimwe ryawe warahabaye Mana igihe nagutabaje warahabaye Mana akira ishimwe ryawe
siko bizarangira. Amadeni yari menshi ariko nyakugira Imana yarahabaye, akwinjije mu mwaka wo gukira. Mubagiye gukira nawe urimo, mubagiye kuba baherwa nawe urimo, kuko Nyir'ingabo yemeye. Yarahabaye Mana, akira ishimwe. Warahabaye Mana we, warahabaye Mana, igihe nagutabaje. Warahabaye Mana, akira ishimwe ryawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. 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 Loué, loué, loué. Loué. Loué, loué, loué. Loué. Loué Jésus, loué. Loué. Loué, loué, loué. Loué. Kama unapenda Yesu sema Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. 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 Loué, loué, loué. Loué. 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 Twende. Listen. Listen. Doze. Tugiye kwirata kuri Satani, sibyo? Sala fiere. Sala fiere. Musique. Yeah. Tumwirateho. Muriteguye? Twende. Listen. Follow me. Tugiye gutera intambwe tugende nk'abakire. Hagarara nk'umukire ariko. Mwabonye umukire uhagarara atya. Reka twigane Bishop wacu. Agiye kutwereka ingendo y'abakire kugira ngo twinjire mu birere. Jesus. Tugiye kugenda ingendo y'abakire, sibyo? Agiye kutwereka. Are you ready? Twagiye. Bishop, twereke. Listen. Iwacu turavuga ngo maboko likolo. Are you ready? Muriteguye? Ugiye gukora mu mufuka, amuhinjiza amapaundi, ahandi uhinjiza amadolari, musakoshi. Nanga ubukene, ndanaburambirwa. Nkunda abantu baganira agafaranga, sibyo? Shyira mu mufuka wawe rero, shyira mu sakoshi.